Neká gorá dibar agottún ziín goba mokoror gorá foribó, goba mokoror no gorí. Molana sábottú kiyal nai, uggwá hotá ar ze. Zibá neká gorér, íbattú kiyal nai. Aró neká goríbar somot manúic bicí boiccíl. Ebba hom 10-20 zon boiccíl. Ke mela goijjé de hísabe zo. Tai بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanttún añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tañí masalar kúlasa óiye de, ekkán biyar onusthan óiye, biya forái diye, bas moulovi sáb ókkolore dhaikké, córiyotor alemore dhaki, íbar maarfote biya forái diye, éçe búlor sáñte goba tayin gorá no za, goba sára biya gorá diye de moulovi sábe. Toi yián keén óibo córiyotor mazé, báiye zanibálla sar, añí onorár muúntun ar báiye sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Ar báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé akde neka sóiyi óibolla bóliyore ziín akde nekar rukun ókkol asé, arkan akde neka, akde zawaj, ín mutuwaffer ówa foribó, ín furafuri bekkín faiyé de en ówa foribó, noóile akde neka sóiyi noóibo, batel ói zaibói, faset ói zaibói. Kiyólla? Ze honó cizor mazé ze cizín rukun, ó rukun zodi faa no za de óile, ér bútottu honó ekkán rukun, e surotor mazé ciz yián batel ói zaibói, faset ói zaibói, te akde neka sóiyi noóibo, abar akde neka noya gorí gorá foribó. Zendilla niki akde nekar rukun ókkolor bútore تعيين الزوجين برضاهما, miya bibi zamai bouwe dormiyanor mazé tayin, ói folana fualla folana uá biya óibolla buli tayin gorá giyé, ar duní zon razi rogbote ór, ciz yián akde nekar rukun ókkolor bútore. Ar dusára lombor, ijab kobul. Maiyafuaye kobul goillám hoó de yíanoré ijab hoó, morotfuaye kobul goillám hoó de yíanoré kobul hoó. Tesára lombor, oli olamor, garjen. Sair nombor óilde ki goba. E akde nekar mazé mohór zikir no goilleyo akde neka sóiyi ói zaibói, kintu mohór íba zedin mil milaf óibo, edin wajib ói zaibói, zeddúr daijjó goi, zeddúr zamair uore. Zamaittú bouwore diya foribó, إما عاجلا وإما آجلا. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. Ayat wadeh, foriskar, wajib hísabe zamaittún bouwore mohórana diya foribó, zeddúr daijja goré eriya eddúr. Toi yián wajib óibo de hoótte, zedin mil milaf óibo edin. Kintu akde nekar mazé zikir no goilleyo akde neka sóiyi ói zaibói. Toi eçé akde nekar cúrut ókkolor bútore, arkan ókkolor bútore, cáheda duwá goba. Yián akde nekar rukunor bútore. Zodi cáhed faa no za de óile, goba faa no za de óile, e surotor mazé akde neka sóiyi noóibo, batel ói zaibói, faset ói zaibói, akde neka abar gorá foribó. Wade macáyikh. Hoó de cáhed goba íba akde nekar rukun de yián tuáñttú honó dolil asé né? Na. Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullah alaih hádis ibáre ikhraj goijjé, Abdullah bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhur hádis. Tañí hoódde ki, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا نكاح إلا بولي وشاهدي عدل. Yáni cáhadat kobul gorá za de endilla duwá adel. Cáhed táa foribó, ar woli sára foribó. Woli sára, cáhed sára neka kobul, neka jayez noóibo. Kéyal goijjó né ze? Tóile hádis ibá wadeh, sóri. Aró oinno oinno hádisor mazé asé. Endilla beca beci Nasai Córifot, Tirmizi Córifot, Ibne Majat, لا نكاح إلا بولي, en asé. Toi e ahadis, e dolil inor uore istidlal goríyore goba iba akde nekar cúrut ókkolor bútore, lehaza goba zodi fa no za de óile, cuhud fa no za de óile, akde neka sóhi no óibo. Wade. To ehón ekkán beci siyon hotá, muinna hotá, ar beci zoruri hotá yián. Akde neka forai dibálla buli ore ze moulovi sáb ainné, thiañ diyore, foicá diyore, gour anila deri bara ar moulovi sáb udda no hoibo. Ze moulovi sáb ye goba sára zodi akde neka forai diye de buli, moulovi sáb ibare gour anila de, ailla anila de. Iba moulovi sáb no, iba toloi. Iba moulovi no, iba toloi. Te ze moulovi sáb ye akde forai der, iba ye akde nekar maze ki ki rukun in zodi hoi no fare de óile, iba hondilla moulovi sáb? Ibare hondilla de asé onora akde forai dibálla buli ainla? Ói onora na duwa din maze dóñr onusthan óiye, fora giye goi. Ono zorurot nai. Kintu moulovi sábor uore kortobbo yián, ibar uore wajib, ibar uore yián ibar zimmadari, ala masuliyati ziba akde forai der iba. Te ibattú to zana foribo akde nekar maze ki ki cúrut. Wa amma woliyul amor ziba asé, gardiyan, ibar maze ektelaf, fukahaye keramor mabainor maze, cuhud ziba asé, ibar maze hono ektelaf nai, bekkún ettefak gorer. Tamam ulama e hadisor uore istidlal gorí gorí. Etolla buli moulovi sáb, tuñí hoçé giyo? Tuñí goba sára ken akde neka forai dila? Etolla tuáñr gour hoidde, ailla hoidde. Thiañ diyore iba thiañ no de, tuáñr akde neka forai diye de moulovi sáb ibare. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dinor tasahul buijjó né? Unore añára moulovi sáb hoir, unore imam sáb hoir, unore khotib sáb hoir. Endilla haramiyotor cek óile kiyólla thiañ hamor moulovi sáb ókkol, añára de buzí de no farir, ó báizi ókkol. Fonná bara gori foro na. Imam sábottún zoruri de hon hon ciz, imamotir cúrut, hone imamoti gorí faribo no faribo, hone layek no layek, in imamottú zana foribo to. Tuáñre akde neka forai dibálla ainné de, tuáñttú to zana foribo hom az hom ki ki cúrut, ki ki arkan. Te tuñí cuhud sára forai dila de. Al muhim, hulasa hotá óilde, akde neka yián batil ói zaibo goi, sóhi no óibo. Tamam ahle elom, yani Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, sairó imam de asé ettefak ciz yiánor maze, goba sára akde neka forai dile akde fasid ói zaibo goi, yián sóhi no óibo, abar akde yiánore louta foribo. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.